Jesus ingananku, mual na mabaor disi. I ma inumonku, silang ni Tuhanki, i ma pujionku. Paima sogot sahat an. sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Rade ma bani ingananki, nunga loja ahu Tuhan, disi ulu balanga i, naeng tumibu ahu pajumpang rap dohot Ho di surgo i. Nunga bot mata ni ari, lam jonok nang ajalhi. Nunga loja ahu Tuhan, rade ma bani ingananki. Jala songgop ma hualap Tondi Parbadia, Tondi hasintongan i, Tondi hapistaran, asa anggiat boi marbisuk saluhutna, marhabiaran mida Ho jala dagahon angka ulaon di tongatonga ni luat pe na sian tongatonga ni huria. Jala boi gabe denggan nasa ulaon i, barita na uli haruar sian nasa ulaonnami. Dibahen i ale Debata, sai asi ma roham lehon gogo di nasida. Ro di saluhutna angka sisolhot pe nang tu ari marsogot. Asa boi ro di bagasan hiras ni roha, togu ni haporseaon, jala mangkirim di pangorutionmu, ai Ho do Debata nampuna ngolunami. Sian Ho do hosa jala mulak tu Ho do i. Jala parmudi ma i ale Debata, asa tongtong tondinami mariaia marolopolop, hinorhon ni hamatean ni Kristus, naung manaluhon hamatean i, jala boi mangolu Ibana manaek tu banua ginjang. Disuluhon do Tondi Parbadia, Tondi Parbadia i, asa diurupi hami di dalan na tigor i. Dibahen i hupasahat hami ma nasa ulaon na mangihut, siulaon ni natorop dohot angka sisolhot, hulahula nang angka natorop i pe, di na ro mandulo inanami. Dibahen i ale Tuhan, manumpak ma Ho sian banua ginjang, asa anggiat boi tongtong di bagasan gogo nasida dohot habisuhon na sian Ho. Sai jongjongi ale Tuhan nasa ulaon, asa anggiat di na marlaok dosa hami, jumolo Ho paingothon hami, jala sesa ma dosanami ale Debata. Asa anggiat unang tarambat pangurupionmu dohot Tondim Tondi Parbadia i boi mangula di tongatonga ni ulaonnami di bagasan sadari on nang di ari marsogot pe. Jalo ma tangiangnami ale Tuhan di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Tung do ari di bagasan ni sadari on, dipaksa ma hudapot hami saluhut keluarga, songon i ma nang bere nami saluhut. Boi huida hami di bagasan las ni roha, atik pe marsirang sian pardagingon, tinompa ni pojou ni Tuhan di ima iboto nami di bagasan ni tingki on. Pos do roha nami di hamu saluhutna keluarga, tarlumobi ma di lae nami di suan Sianipar. Molo di roha memang hubereng nangkin marumur ma ito on 70 taon. Nian segi kehidupan ni hita jolma, nga jalo ito on basabasa sian Debata. Alani do di laengku dison na mangkabaluhon ito on. Pajangu tu angka tingki ari na mangihut on. Asa anggiat dilehon Debata gogo, atik pe songon on di bagasan roha ni lae, ala sirang laengku dohot ibotongku on siala pojou ni Debata. Alani diurupi ma lae di sude na sasada pikiran di roha. Tu angka tingki ari na mangihut on. Pos roha nami di hamu saluhutna keluarga besar Sianipar, na marhahamaranggi di son, las roha nami angka lae mangida hamu. Masituturan do hamu huida hami. Marhitehite di parmonding ni iboto nami di bagasan ni tingki on. Di rencanamuna di ari marsogot tutu na pesta laho pasahathon tu angka raja hula dohot saluhutna marholong ni roha, i ma di parmonding ni iboto nami di bagasan ni tingki on. Mamasumasu ma Tuhanta Debata antong. Dilehon ma hahipason di sada ni roha laho mangulahonsa ulaon i mulai sian tingki on nang ro di marsogot pe. Dilehon gogo di hamu saluhutna boru nami. Anggiat marhite ulaon dohot sada ni rohamu jumpang las ni roha tu angka ari na mangihut dipasupasu Debata. Horas ma nang hami saluhutna hulahulamuna. Sidok boti ma hata i di gabe dongan. Uli do di hamu amangboru. Na ris lase memang nunga sai dok hami. Jala hatangku pe tu hamu, semangat hamu amangboru. Alana na mabalu, hurasahon na mabalu i, hansit. Martamiang hamu. Alana nunga parjolo didok. Jadi pasahat hamu dirimu tu Tuhan i tu amangboru. Asa tung hipas hamuna laho manganjuhon angka na undengkon. Asi ganjang umur hamuna amangboru. Hubereng do amangboru. Selama saut au tu lae, hamu do mamperjuangkon au. Doi dangkon hansit di hajolmaon i. Alai di Tuhan i nang hansit au. Sehat do dibahen Tuhan i. Laho patureturehon ni on paramamon angka anggim ni on. Songon i nang angka pahompu. Songon i ma amangboru. Tung songon i pe hatangku tu hamuna. Asi ganjang umurmuna amangboru da. Songon i di hamu angka berengku. Alana molo na marulaula on, ulaonta tu marsogot, ba ndang na ulaon na mura. Jadi holan on pasahat hamu dirimuna tu Tuhan i. Asa dilehon Tuhan i di hamu dame, mardame sonang hamu. Asa boi tupa dipatulus Tuhanta sude angka ulaon i. Songon i na marito na mareda, marsianjuanjuan di angka na hurang. Molo hubereng hami do ho hamuna selama mangolu i dangkon, nunga diboan hamu sahat tu dia, diperjuangkon hamuna do. Apalagi ma nian berengku, bapak ni si David, nang boru niba, nang si David angka i. Ganjang umurmu inang da, dohot bere niba nang songon i pahompungku ison. Alana da ba, ho do nuaeng sebagai ganti ni amangboru. Urus hamu denggan amangboruhon. Unang marsogot on tariluilu. Jalo hamu pasupasu sian Tuhan i. Alana nunga dilehon Tuhan di hamuna pasupasu huida hami. Asa lam ditambai di hamuna. Denggan baen hamu boruhon. Angka inang da, amak ni si David, nang bapak ni si David. Sudena hamuna borungku, boru niba, nang bere niba, umak ni si Esther. Ate, goar ni jo hudokkon jo. Masihol do mandok goarmu. Alana daba hubereng ho, memperjuangkon edangkon. Tung ho do na umloja hubereng. Amang tahe, ganjang umur ma berengki laho paturehon edangki. I do tamiangkon di Tuhan inang na bulan 12 tu son ahu. Hutamiangkon do kan. Alai pas dope di tingki on, nunga dijou Tuhan. Alana. Ai pangkuli di bagas dia na marampang na marjolo. Na marsiara na martompa punguan di Provinsi Batam on. I ma di na marunjuk sada keluarga inanami sian tonga-tonga ni keluarga sian Batam on. I ma ianakkonmu. Ro hamu di bagasan botari on laho pangompohon tu inganan, tu ruma-rumana na so nidok ni tanganna. Mauliate ma dohonon nami tu hamuna saluhutna hula-hula nami na ro hamu mangkaholongi hami di bagasan botari on. Nangkaningan didokkon hamuna do sude angka hata na uli. Berupa poda, berupa sian hata pasu-pasu, dipasahat hamuna do. Lumobi ma tu pinompar ni on, dainang on, na parjolo monding on. Sai anggiat ma. Basa ma Debata tu ari na mangihuthon di pudian ni on. Inanami on, disahaphon i antong. Ampere ma i di parsabubuanna, tuat ma i di abarana. Sidok boti ma hami, songon nidok hata ni natuatua dohonon nami. Asa timbo ma dolok i ma, toru na i ma mual talu. Di sude angka hata pasu gabe, pasu horas, na pinasahat hamu di bagasan botari on. Marhite parpunguanta. Sai Tuhanta ma na mamasu-masu. Songon i ma pandohan nami, mauliate godang ma di haroro. Ope, pente dahot di tingki angka raja nami. Sabar ma jo hita, mangolu jo hamu ate, mangolu jo hamu. Asa jo minum jo, isude hita undur ate. Songon i ma. Tapasada ma rohanta, martangiang hita. Tuhan Debata Jahowa Amanami, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate Tuhan dipasahat nasa rohanami tu Ho di bagasan sadari on. Tangkas do ale Tuhan diboto Ho ulaonnami di bagasan sadari on. Nunga dison hami Tuhan marpungu marsaor hami hulahula ni pamoruonnami. Ima ale Tuhan di na ro hami sian luatnami huta ginjang laho mandapothon pamoruonnami di bagasan tingki on. Ale Tuhan Debata Jahowa Amanami, ima nang di lomo Tuhan iboto nami tu lambungmu. Alani i pasupasu ma saluhut keluarga na tinggal di iboto nami. Tarlumobi Tuhan di laenami na mangkabaluhon laenami iboto nami on. Tongtong lehon ma hahipason gogo di laenami di tingki ari na mangihut on. Asa marhite parsirangon ni daging i Tuhan, unang lilu laenami siala parmonding ni iboto nami on. Alani i Tuhan, pahot haporseaon ni ibana ale Tuhan, laho marhaporseaon tu adopan. Saluhutna Tuhan angka ianakhon pomparan ni iboto nami on pe Tuhan, tongtong ma ipasahat hami tu adopan. Dongani ramoti ma nasida saluhut. Jala tongtong pasupasu roha pikiran nasida. Asa tarpasupasu nasida Tuhan tu angka tingki na mangihut. Marhitehite ulaon di parmonding ni iboto nami on natoras nasida. Pos do rohanami Tuhan, lehononmu di nasida sada ni roha na marhitehite ari na ro. Asa di bagasan tiur ni ulaon i Tuhan, tarlumobi Tuhan di na mamungka ulaon i, sahat di na mangujungi pe Tuhan, Ho ma na mian di tongatonga nasida. Asa tongtong marlas ni roha nasida Tuhan saluhut di na laho mangulahon ulaon parsaurmatuaon ni iboto nami di ari marsogot. Patiur ari Tuhan di nasida. Lehon hahipason tarlumobi di sude na so undangan nasida pe Tuhan. Lehononmu hahipason asa riaro nasida Tuhan, laho mandohoti undangan i ma di parmonding ni ibotonami. Alani i Tuhan, pos rohanami na di bagasan ni tingki on. Nunga Tuhan singkop ulaonnami marhitehite parpompoan ni ibotonami di bagasan ni tingki on. Alani i Tuhan, mompo ma di nasida hahipason nang gogo, tarlumobi hasangapon nang poha tingki ari na mangihut on. Asa tarbarita nasida Tuhan marhite pasupasu, marhitehite ulaon di parmonding ni ibotonami on. Alani i ale Tuhan Debata Jahowa Amanami, nang di na mardomu mulak hami annon ale Tuhan, pataru hami Tuhan di bagasan hahipason na sian Ho. Asa tongtong boi pajumpa hami Tuhan dohot hakeluarganami ganup. Laos songon i do Tuhan pamoruonnami dison. Dongani, ramoti ma nasida, tarlumobi Tuhan di bagasan ni borngin on. Di angka ulaon rencana nasida pe Tuhan, Ho ma tongtong na mian di tongatonga nasida. Asa tiur ulaon i sian na mamungka nasida Tuhan di borngin on, sahat ro di na mangujungi pe. Antong sesa dosanami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita on saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Horas. Tapatupa acara, i ma di na naeng manortor hita keluarga besar Ompu Marhansing. Di bagasan tingki on marende hita sian Buku Ende Huria 353, nomor 37, ayat 1 dohot 2, martangiang. Acara selanjutnya na talaksanaon ma. Marende hita sian Buku Ende Huria nomor 353 ayat 1 dohot 2. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Laho mulia ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Martangiang. Debata Jahowa Amanami, parasi roha jala pardenggan basa na sumurung. Husomba, hupuji hami, hupasangap hami do Ho ale Amang di bagasan borngin on. Di sude denggan ni basam dohot asi ni roham na papunguhon hami. Paadop-adop inanami naung parjolo ni anakmu, inanami Ompu David, sian tonga-tonganami, sian keluarganami. Alani i Tuhan, ndang tarbahen so maheu ate-ate dohot pingkirannami alani parsarangan i. Alai tu ise ma hami Tuhan marhaporusan? Alani parsarangan i holan tu adopanmu do hami marhaporusan. Asa Ho tongtong Tuhan mangampuni roha dohot pingkirannami gabe marsadasada. Tuhannami jala Debatanami, tarlumobi amungnami Ompu David Doli, tu Ho pasahat tambai hahipason, tambai benget ni roha, saluhut songon i saluhut pinomparna dohot keluarga besar Sianipar di bagasan tingki on. Asa boi Tuhan hami margogo di mandalani ari-ari na naeng siboruson. Suang songon i acara demi acara na naeng huulahon hami di bagasan tingki on. Tu Ho do hupasahat hami asa Ho tongtong Tuhan mampardisoki hami, pargogoihon hami di bagasan dame dohot asi dohot holong ni roha. Tuhan, pardosa na godang do hami, jumolo ma sesa dosa pangkasonami. Asa talupa i Tuhan manjalo asi ni roham. Puji pinasangapan ma goarmu ale Amang, di bagasan Jesus Kristus hami martangiang mangido hami. Amen. Satu, dua. Nami. Asa manortor hami bona hasuhuton, asa marmula gabe, marmula horas di hami keluarga besar pomparan ni Ompu Marhansi. Asa baen damang ma di hami gondang mula-mula, las paduahalak ma tu gondang somba. Mauliate ma hami. Anggiat nian, liat panggabean, liat parhorasan di hami. Tu sude pomparan ni ompu nami Ompu Marhansi. Baen damang ma gondang liat-liat i. i, asa anggiat na tuatan tahu di jala di lambungna. Jala ditambai ma antong di hita sada ni roha pomparan ni Ompu Marhansing saluhutna dohot boru nami ate. Asa dohononku ma songon na tua-tua, sapir ma pongki bahul-bahul di pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna di pudian ni na tuatan tahu, luju-luju ma na angka. Laos songon i do di hamu boru nami. Saonari undang hami partingkian on tu hamu. Horas ma di Tuhanta, mauliate di hita saluhutna. Ia hamu hulahula nami, di angka boru di tingki di hami. Dison pardongan nami, jala tangkas do hami manungkun tu hamuna. Di partua ni na marsogot di saur matua di pogu ni alaman. Adong do acara di hami marsogot, angka pia dope hami dison angka boru. Di parimbasan marlas ni roha nama hita pasahathon tu Tuhanta. Ate, dohot tangiang. Jadi ma songon nami, anggo pasu-pasu hamu do pasahathon tu hami. Jadi molo tung pe denggan hamu songon, holan na manortor pe hami marsomba tu hamu. Jadi las ma rohamu manjalo hami. Tung pe annon parnortor taon. Ala on do boni gondang hita marsogot. Tung pe sampulu jari-jari roha tu hamuna, tarsomba pasampulu saratus barbudu. Tung las ma rohamu. Ndang sangkot di na madia aha bolon, nang pe sadia-sadia. Tung ro pe hami marsomba tu hamuna, pambahenan nami so sadia. Las ma rohamu, hamuna. Songon i ma. Jadi hami ma manginta gondang nami, Amang. Mauliate. Di hamu pargonsi nami. Hami, Amang, gabe. Nang ro ma hami laho manomba angka hulahula nami di apala tingki on. Di saur matua ni amang nami, na ro hami marturung mardukacinta. Jadi di hamu na usik nami, baen damang ma jo gondang di hami, ala garan dairi, ala marempas nama. Gabe, Amang, gabe. Nah, songon i ma sidohonon nami tu hamu, Amang nami. Boti ma. panggabean nami di Sigompa ma, pasimpang pangarahutna. Tung songon i pe pamauliate hami tu Tuhanta marhite pasupasu. Pasupasu sian hamu tu hami, ate angka tulasna. Angka amangboru, angka ito. Hami pe ro ma manabi-nabi hamu. Padenggan hamu ma parjongkon mula. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Paborhat ma hami manabi-nabi. Paborhat nami, gondang ma gondang sabi-sabi. Songon dalan ni tangiang nami, haroro nami tu hamu. Ditambai Tuhanta ma antong angka pasupasu na hinaborngin di hamu. Horas tu hamu na tinggal di huta, suang songon i ma nang angka na di tano parserahan i. Jadi tung dos do hubereng rohanta nuaeng. Sisada tangiang hita, sisada pangidoan tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa anggiat maninggalhon tua on, natuatuanta on, maninggalhon sangap di hita saluhutna sahasuhuton. Asa na holongku songon na nidok ni natuatua, asa sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat, tasahat, tajalo tua ni gondang, tasahat ma hita on saluhutna horas tu hagabeon. Jadi songon i do raja ni amangboru. Ala sisada gondang do hita, tasahat, tasimpuli ma gondangta ate. Jadi holan ra di hamu parmusik nami. Didok natuatua, tinahon, tinahon. Baen damang ma di hami. Baen damang ma di hami gondang sitio-tio, padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Mauliate ma nang di ulaonta, ima ulaon saur matua. Dison Bapa Uda, ro do hami, ima dongan tubu, ima sijalo lapatan dohot panambol. Alani hami pe mandok tu martangiang tu adopan ni Tuhanta. Dilehon ma di Bapa Uda hahipason, lilian gogo nang ganjang ni umur. Suang songon i ma nang di hamuna ampara nami saluhutna dongan tubu nami. Tung pe naeng songon on haroro nami di partingkian on, so tung pola pangkurangi di parjumpaanta. Ala adong angka halangan na uli ma i di angka hita na mardongan tubu. Suang songon i ma nang di hamu pomparan ni natuatua on. Anggiat ma dilehon Tuhanta di hamu hahipason, dilehon di hamu sada ni roha, dilehon dame tu joloan on. Hata ni Tuhanta na mandok di Johannes bindu 14 ayat 27 songon on. Dame do hupasahat tu hamu, ndang songon pangalean ni portibi on, unang ma bonsa rohamu. I do tong tona ni Jesus tu sisean i. Jadi i ma tong tona ni dainang on tu hamu angka pinomparna, asa di bagasan dame. I ma ra tona ni dainang on. I ma tungkot jala i ma sulu na laho paborhathon dainang on tu ari marsogot. Dilehon Tuhanta ma di hita sada ni roha, dilehon Tuhanta ari na tiur. Asa anggiat tiur sude aha pe na tasangkapi, aha pe na sininta ni rohanta di ari marsogot. Songon i ma jo hata sian hami songon dongan tubumu sijalo panambol dohot lapatan na jongjong di partingkian on. Alani di hamu bona ni suhut, asa ma manortor ma jo hami songon ganti ni andung nami. Laho masisuk-sisuk hita na mardongan tubu. Asa sisada tahi, sisada arsak, sisada las ni roha hita tu joloan on. Songon i ma jo hata na hupasahat hami tu hita na mardongan tubu. Amang pande nami, naeng masisuk-sisuk ma hami na marhahamaranggi, na mardongan tubu. Alani di hami, baen damang ma jo gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen ho gondang mula-mula i dohot gondang somba i. Alani naeng masisuk-sisukan ma hami, hami na mardongan tubu, na marhahamaranggi. Baen damang ma gondang na hombar tusi.